Lirik baru lah. Me, ma, ba, ba, ba. Ba, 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 ba. Ma, ba, ba. Ba, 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 ba. Alah, kecek wak gilo urang. Wak gilo yo. Assalamualaikum. Salam. Kacamato ni, Mak? Tapi tiok hari Senin nak pakai kacamato itam. Oh, itulah tu. Ado kaba ciek, Pak. Kaba buruak, ado kaba elok. Pak. Tiok hari bagi apak kaba, ado kaba ciek, ado kaba ciek, Pak, baa lah. Pak nyo danga kaba elok, kaba buruak. Nan ma Apak danga lu? Apak lah libak sabananyo danga kaba ko. Aku ayo cubo Apak padanga ko. Alah kaba ni. Nan kaba buruak atau nan kaba elok lu? Nan saparo-saparo lah. Kaba buruak saparo 10%, kaba elok 60%. Kaba buruak kini, padi urang kini lah cair dek hama, Pak. Ha, tu? Kini warga lah banyak komplain. Ah, kan? Kaba elok lai. Ah, kaba elok eh. Kaba elok eh, kok nan ka Apak danga yo. Ndak ado. Yo ndak ado kaba elok, mangalo dek tahu ka Apak duo pilihan. Yo bia ado istilahnyo objektif. Itu mambuang-buang buruak namo itu, mambuang-buang buruak. Ndak elok. Ciek-ciek sajo. Nah, di dalam ilmu berkomunikasi ado namonyo spiritis, ado namonyo ambrah, ado namonyo kultin. Nah. Yo kok, yo cek awak di kok lai ado kulkalisasi tadi, Pak. Ndak amuah dilatakan kulkalisasi situ. Ha? Kulkalisasi apo tu? Kulkalisasi otomotif. Ah, ndak amuah situ tu. Sababnyo ndak spordon. Iyo, Pak. Kalau digabuangkan kapado spordon, nyo harus adonyo haritah namo. Iyo, Pak. Haritah tu panggalan kata. Kalau ka maagiah kaba ka masyarakat, ka pak wali, ka pimpinan, ka bupati, ka sia sajo lah, itu harus spordon kasadonyo. Nah, dan harus ada dalam perengkahan kata. Baa huruf, baa kata, baa susunan kosakata itu harus EYB. Iyo, Pak. Nah, Ejaan Kompirasi Nagari Centang Parenang. Iyo, Pak. Pak, ko ado warga sadang kanai apo ni, Pak? Kanai wabah untuak nagari, Pak. Wabah. Sampai tang karambi, tang apo ko lah biruruk apo, daun sado. Ha, tu? Kanai wabah bantuak gitu, Pak. Tu cak awak apo sakali, agiah solusi ka warga sakali, banco cak deh. Lah, itu sajo. Iyo, itu sajo, Pak. Apak alun takilek lah tapatuih dek Apak. Lah Apak pacik kecek Rio tu sakali tu. Ndak, Pak. Takalam lah, Pak, biaso. Biaso takalam istilah. Yo, takalam tu istilah lamo tu. Iyo. Di dalam Pernak nomor 23 tahun 71, diberlakukan pado tahun 2021, alun takilek alah tapatuih itu berlaku di nagari awak. Artinyo? Artinyo ndak doh. Nah, jadi mengenai wabah di nagari awak. Nah. Iyo, Pak. Ya. Ah, solusi dari Pak nan Ah, itu, Pak. Oh, pandapek awak, Pak. Iyo. Pandapek awak, Pak, eh. Nah. Pandapek awak, Pak danga lo tu, pandapek Rio, Pak danga lo. Baru bunyi kuciang aia kalian. Ciek-ciek mangecek, ya. Inyak bunyi ayam bakokok, inyak bunyi bajawi mangawang. Ciek-ciek, sia lu mangecek. Kalau pandapek awak, Pak, yo rancak awak buek ubek alternatif, Pak. Jadi beko katiko lah ado ubek mah, Pak, awak jua langsuang ka warga, Pak. Ha, iko, Pak, masukan. Awak? Kalau pandapek awak, Pak, kalau pandapek awak nan ka Apak danga, Pak. Pandapek Apak baa? Pandapek awak. Iyo, kalau pandapek Apak baa, baa lu aja. Nah, tu, lanjut. Kalau pandapek awak nan ka Apak danga, Pak. Iyo, ndak payah ado, Pak. Ndak payah ado lah. Untuak tu yo bodoh. Ndak bajalan mindset. Apak lah manyebarkan ubek tu ka warga sabalun kalian mangecek. Hah? Hah? Di ma ubek, Pak? Lah Apak bagi ka warga di nagari Kacau Balau sabalah Apak bali. Di sabalah, kampuang sabalah. Ya, ko contoh. Nan Apak sebarkan. Iko adolah pupuk alternatif untuak hama nan manggigik tanam-tanaman nan ado di kampuang kito ko. Ko di ma lah Apak bali ko? Kampuang sabalah ni. Itulah Apak kecek di nagari Kacau Balau sabalah. Lah, iko tigo tetes untuak daun, tigo tetes untuak pangka, tigo tetes untuak urek, tigo tetes untuak tanah. Dan itu lah Apak lakukan. Bako kami biaso, tapi kami biaso manyebarkan ko, Pak. Ya, kalian mamacik kepeang tu ndak bisa kalian tu, ndak bisa kalian tu. Nah. Bako macik kepeang? Bako ndak bisa macik kepeang, Pak. Korupsi kalian, beko korupsi. Ha, alun bisa kalian picayo lai. Tu makonyo Apak se macik pitih dulu. Yo, kepeang apo, Cik? Iko lai gratis, Pak. Iyo, iko gratis ka warga, cuman uang transportasinyo Apak mintak saketek ka warga. Nah, saketek ka bara bana lah nyo tu, ah. Itu samo je, indak, gratis samo. Gratis. Bayia warga lah. Yo, saketek, saketek. Nah, dan iko, samo-samo awak tunggu dulu saminggu lai atau sabulan lai hasil ko. Nah, ndak kana. Sesuai bialah kami manyebar lai, Pak. Malah lah Apak sebaran sado, ciek ko tingga lah. Pak sebar sado? Yo lah Apak bagi sado nah. Nyo 60.000, 60.000 KK, yo. Lah Apak bagi 56.000 KK. Sadonyo. Ha, satiok ko mandapek ciek KK, mandapek ko sado. Jadi transfer, eh? Ti lah Apak simpan lah. Tu untuak kami ndak ado, Pak. Yo. Ka pacak sia, Pak. Yo. Stik sandi. Yo. Uang nangah, uang nangah. Itulah, Pak, anggaran untuak rencana pencairan gaji kalian bisuak. Nah. Oh, berarti bisuak mau gaji, Pak, lai? Pak. Mau gaji lai, yo. 2023. Ha? Nah. Makan kalian tiap hari siko, ndak mangopi tiap hari. Manduduik sagalo macam. Duduik daun nipah lo. Payah Apak mancari. Yo, ngopi kan ko tu kan dari pusat, Pak, iyo, anggarannyo, Pak. Makan siko, minum. Yo, anggaran nan dari bawah kan ado lo kateh. Dari ateh ka bawah ado lo, tu malah samo-samo mancaliak, Pak. Samo-samo ndak manarimo tu mah. Nah. Yo, Pak. Lah, apo, Pak? Wah, siap-siap dulu, Pak. Lah, Pak, mintak ka pacak bana. Ayo, utang awak banyak. Ah, tu contoh Pak Waliang lah. Tu purek makan sorang. Purek makan sorang. Tak tu bagi ka awak. Yo balai. Pilai ka naiak gaji awak 2003 siak. Ha, 2023 lamo lai nak dok. Ini 2021 lu ah. Ah, ka 2023 tadi cai dah indak lah. Bisuak ado lah sana nah, nyopon lah ka 2040 aku lain. Yo, awak tu ndak buliah bapikiran apo tu doh. Ndak bapikiran apo tu doh lah. Mintak uang transpor ka apo, ka warga. Jadi lapor sa ateh lah, Dok. Hah? Lapor camat lah. Ndak badian, Sel. Pak Wali wak tu urangnyo mang model tu. Pamakan sorang. Awak se nan mangarati lai. Di namo mangarati. Bang bapikia, buka kacamato ang tu lah. Buka kacamato ang, sosok kacamato lang. Pakai ikua, mindset pakai. Dapek wali, Pak Walinyo makan sorang, tu ang nan manarimo sang. Iyo balai, model itu keadaan, awak tu harus tabah awak. Yo, nak mau yang kalau mandi iko tu, den bisuak den mananti lah. Hah? Den mananti bisuak lah. Mananti awak dulu sudah lah. Nak mau karajo siko lah. Yo, jalan karajo siko. Walaupun awak indak bagaji, walaupun wali wak pamakan sorang, walaupun wali wak agak acok-acok bodoh-bodoh salayang, den tatek karajo siko. Bila den siko lah karajo. Hah? Tadi tu nanti. Siko lah, siko lah. Cubo siko nak. Ni cubo siko lu. Wak tu harus mempunyai sifat ekstremalisasi wak tu. Ah, masuk lah. Ekstremalisasi tu. Kesabaran tinggi dalam menghadapi wali wak model tu tu. Surang condang dulu lah, den sapo. Hah? Lu paralu contoh lah. Surang condang dulu. Sinan kunci nah. Tak ado kunci siko dah, plan caliak siko tadi. Sudah dah. Tapi ndak baunda. Tu kan dah, Cah? Entah. Jak bilo ko lah den baunda. Ya. Assalamualaikum, Pak Wali. Salam, ya, Bah. Ko be Pak Wali lagi, Pak, caro ko. Bah, ka rancak mantuak tanaman? Mati tanaman awak sado, Pak. Mati baa? Wak agiah tanaman tu elok-elok mah. Wak agiah ko mati sado. Padahal awak ka panen mah, Pak. Nyo a tanaman tu? Jaguang. Nyo bantuak itu mah, Bu, ya. Kakuatannyo tu memang 45% nyo untuak tanaman tu, untuak, apolai untuak jaguang. Nyo memang mati sabanta dulu. Mati dulu, saluruah daunnyo tu mati dulu. Nah, terus buahnyo rancak bisuak tu. Ndak bisa, Pak Wali. Jaguang lah masak sado, Pak Wali. Mati diagiah iko. Jaguang lah masak, mati diagiah iko. Yo. Itu proses, itu biaso. Proses apo, Pak Wali? Assalamualaikum. Salam. Eh, Bu Mayang, mah? Pak Wali. Iyo, ko Bu Mayang, ah. Iko nyo keceknyo tanamannyo mati. Ha, samo. Emang mati? Samo. Padi wak lah rabah. Padi lah rabah? Lah rabah dek gara-gara iko. Yang Pak Wali agiah ko. Itu biaso tu, biaso. Apolah Pak Wali caliak ka sinan, bisa lalok-lalok urang di sinan, apolah Pak Wali caliak? Mukasuiknyo rabahnyo baa, ndak? Data sado, satinggi-tinggi ah datanyo. Mati lek kan? Mati. Lah ka dipanen lai mati kan? Ah, lah sakuniang-kuniang ah, maitamnyo. Apolah caliak kini. Ndak lah lambok. Apolah caliak dek Pak Wali kini. Yo, ko rancak mah buek. Rancak ko dek iko ko. Rancak-rancak je Pak Wali nah. Padi wak lah baa kini tu ah. Mama. Mangapa? Beko memang rancak, ubek ko memang rancak. Agiahlah ka puak, ka parak, agiah. Yo, apolah caliak kini. Baa? Padi wak lah mati sado. Hah? Ka makan wak kini ko doh. Yo, jaguang-jaguang lagi dah. Baa tu, Pak? Iko ubek ko sabananyo rancak. Nyo akulturasi ubek ko samo jo pupuak tanaman mah. Ha, nyo memang kekuatannyo 45%. Beko panonjolannyo ko kalau ndak ka buah, ka urek. Kalau ndak ka urek, beko ka batangnyo tu. Memang ciek-ciek nyo ndak bisa keseluruhannyo tu. Oh, tu. Ha, memang ciek-ciek. Memang ciek-ciek ni. Iyo, jadi agak besar. Tak usah, susah bana ni. Tu kok mati jaguang sado, Pak? Ah, itu sementaro, Bu. Sementaro nyo kek bilo? Yo, kek bilo, Pak. Tu padi tu maitam sado sampai bilo nyo. Ah, sampai bilo maitam manguniang, yo, Pak. Iyo, kalau proses nan Apak caliak di nagari Kacau Balau, itu kalau lah kanai iko ko, 3 tahun mati dulu. Oh, 3 tahun mati dulu, nak. Ah, tu nak ka makan nak 3 tahun dah. Tu nak ka makan nak 3 tahun. Nak ka tanggung jawab Pak Wali 3 tahun tu. 3 tahun tu baco tu awak makan. Tatap pakai se ko dulu. Basaba se makai ko dulu. Nah, untuak salamo 3 tahun tu. Saba dulu 3 tahun. Iyo, saba se dulu. Ayo, saba se paruik tu 3 tahun tu. Tak mau, Pak. Juo makan, Pak. Juo makan. Yo, bako, Pak, apo anggaran dananyo bako, yo. Kini bantuak itulah, kalau badebat bantuak iko ndak ka abih-abih dah. Iko ko kalau ndak diagiah ko, ah, tambah parah. Tu Pak kecekan. Tambah parah. Assalamualaikum. Salam. Bu Bupati. Kok rami-rami ko? Iko bukan, iko kan ubek, ubek tanaman. Tanaman kalau bermasalah saketek manuruik warga. Nah, di ma Pak Wali bali ko? Di kampuang sabalah, di Nagari Kacau Balau. Astagfirullah, urang di Kacau Balau tu sa ndak pakai iko deh, Pak. Ha, Pak Wali agiahan ka siko. Pakai dah. Oh, berarti yang ndak nyo pakai dek urang nan Pak Wali agiahan ka kami. Hah? Itulah mahal ambo bayia, Pak. Hah? 2 juta sabotol. Oh, uang transport dicapak kan? Hah. Tu baa caro lai kah? Kini mati apo kami sadolah. Jaguang ambo iyo lo, Bu. Ondeh, tu baa tu jalan ka Pak Wali kan makan lai kah? Ka puaso sajo. 3 tahun lo keceknyo, Hah? Sementara kecek, Bu. Kini, Pak Wali ganti pitih warga ka sadonyo. 74 nagari di kabupaten ka. Iko se nan ambo uruih taruih. Pak Wali se nan baulah taruih. Kini ganti rugi lah, asa kerugian warga. Iyo, iyo, Pak. Iyo, Bu, Bu, oke. Ha, nan kaba elok anu nan ka Apak danga. Pakai kacamato lo ngecek anu tu. Iyo, Pak, iyo, iyo. Ulang, kaba elok anu. Tin. Nah. Yo, kok, yo, cek awak deh, kok lai ado kulkalisasi tadi, Pak. Kulkalisasi, ah. Hah? Kulkalisasi apo tu? Kulkalisasi otomotif. Ah, ndak muah situ tu. Sababnyo ndak spordon. Kalau ka maagiah kaba ka masyarakat, ka Pak Wali, ka pimpinan, ka bupati, ka sia sajo lah, itu harus spordon kasadonyo. Ha, tu, lanjut. Kalau pandapek awak nan ka Apak danga, Pak. Ha. Yo ndak yo ado, Pak. Ndak yo ado lah. Untuak tu yo bodoh. Yo bodoh kali. Kalau bodoh, wah. Jadi transfer, eh? Itu lah Pak simpan lah. Nah. Dia ndak ado agak saketek dah, Pak. Ka pacak kamari ka bawah. Bari surang ateh lambok bawah, ndak ado dah. Ya, itu, ah. Ah, ba, Bu, Bu Mayang mah. Ba. Pak, carilah sawah awak kini alah rabah, Pak. Sawah tu ya rabah. Sawah tu lah jaleh se rabah tu. Oke. Nyo bantuak itu mah, Bu Mayang ya. Ambo jalehan masalah ubek ko. Nah, ko ubek kualitas ko nyo rancak. Mama. 3 tahun lo keceknyo, Hah? Sementara kecek, Bu. Tapi ko rancak. Pecak. Ah, iyolah. Ni nak mau yang kalau mandi ko tu den bisuak den mananti lah. Hah? Den mananti bisuak lah. Wah, awak nanti bisuak lah nak, duo lah nanti lah. Lah. Ada sekolah karajo tak lagi banti. Sekolah. Hah? Samo-samo sekolah banti. Aduh lah. Tapi nak baunda. Unda siapa? Tah. Sampai sana.